Pero aquí los esperamos, vengan. Desde la mañana están aquí. Desde las 10 de la mañana. De 10 de la mañana a 10 de la noche, y ahorita ustedes comentaron, ocupamos algo de apoyo, que nos vengan a comprar. No Así pedimos es. ayuda económica, pero sí que nos Que den sí, una que vengan a vueltita, apoyar. A porque consumir. se nos destruyó A la consumir. carpa, ahí está la carpa completamente destruida. Por la lluvia que pegó la semana sábado. pasada, el sábado, ¿eh? se cayó todo eso Muchos encima. compañeros que sí tienen pérdidas demasiadas. Yo traigo piedras, a mí se me mojan, no pasa nada. Sí, sí, artesanía. Pero lo que es de traen ellos, barro y lo todo que es de eso. barro, sí. ¿eh? Ok.